Ya que no estemos todos así, queremos ver esto. Aguanten tantito los niños, hermanito, aguanten tantito. Vamos a bailar esto. Queremos ver a Mauro sentadito. Y que los hijos de padre. Siéntate, compadre, siéntate. Queremos ver esto. Vamos a hacer un video, algo sexy. Vamos, digo, chavo. Y queremos ver, ya sabes que estoy así, es que te voy a hacer lo que tú quieres. Vamos, digo, chavo. Está muy tímida, compadre. A ver, vamos a hacer al revés. Ahora tú levántate, aunque sea ella, para que vean más cómo bailan los hombres. Prepárate, compadre, de acá. Más suavecito, chavos, más suavecito. Hasta ahí, ya saben que roban la novia. Ya saben, padre. Vamos a seguir avanzando entonces con esto. Vamos a volver a agarrar la pareja que traíamos, compadre. Vamos a hacer mañana. ¡Vamos con esto! ¡Y sigue vivo! Ya vamos a ponerlo de ritmo, pero sigue bailando. Y una tuya, una, dos, tres. Tres,